Hallo e beinvegni tiel Minisguard. Oz vai ter nus per viadis ed aventuras che fatschentan mi'entir entir mund, sco per exempel il viadi dals fugitivs dalla Siria. Ina ch'ei fugida ei la Amal. Ella ha 12 onns e nus accumpignein ella in toc sil viadi liung, stregn e malsegir. Suenter liungs viadis ein quels fugitivs arrivai ell'Europa sill'insla Lesbos ella Grezia. Ils viadis ein cunzun pils affons fetg stentus. Era Amal ei arrivada ensemen cun siu bab, siu frar e sia sora. Dus onns han els duvrau dalla Siria tochen cheu. كنا قاعدين في البيت. Ella gi ch'ina bomba hagi destruiu siu da casa, lu seigien els fugi. Il viadi va vinavon a pei. Lur finamira ei il port, da leu vulan els ir vinavon ella Hollandia. I fa caliras e cun els portan els mo zatgei pauc da magliar e da beiber, schioc nuot. Tochen el port ein quei 70 kilometers. Lu dat ina cuorta pausa, temps da serevegnir in tec dallas strapazzas. طولت الرحلة 5 ساعات. كنا ماشيين بالطريق إنه Ella raquenta ch'els ein i tschun uras a pei. Ussa seigien els staunchels ed hagien fom ed il viadi mondi gia vinavon. زلمة وإجينا. Lu ina buna novitad. Gidonters han organisau in bus che meina ils fugitivs tiel port. Ils emprims van schon en, mo il bab dad Amal ha pauc plascher. Siu fegl è buc dentuorn. Senza els han i buc vinavon, il bus va senza els. Mo ei encletg, el frai puspei cheu ed i dat in proxim bus. Amal sto buc pli a pei. La mesadad del viadi fan els cul bus. Datier dal port arrivan els en in camp, nua che biars fugitivs spetgan. Cheu dat ei neginas tualettas e strusch aua da selavar. Els han cumprau ina tenda e stattan cheu las proximas notgs. Mo durmir cheu seigi strusch pusseivel, di ella, e seigi dir giun plaun ed ei hagi ina massa canera traso. بعدين اجا باص واخذنا لهون، اشترينا خيمة ونمنا هون هاي ليلة وحدة. Cheu vulan els buc star. Lur finamira ei la Hollandia. Siu frar va a cumprar tickets per ir cul bastiment viers la Hollandia, mo igl ei in caos, biars spetgan. E lu eisi aschi lunsch, siu frar ha saviu cumprar ils tickets ed en dus gis vai cul bastiment encunter la Hollandia. Amal selegra da viver leu e dad ir a scola ed entscheiver cun sia famiglia ina nova veta senza uiara. Ed aschi ditg che vegn buc pli segir en lur patria, semettan els proxims meins famiglias sin quei viadi per entscheiver zanau ina veta pli segira. Oz vegn els fugitivs tar nus. Mo avon varga 12 onns veseva quei empau auter. Lu han biars Grischuns bandunau lur patria per entscheiver ina megliera veta. Ils Grischuns eran pli baul cunzun mistergners e purs. Els luvravan ina massa, la veta era buc sempla. Sch'i deva schliatas racoltas, pitevan els fom. Aschia han biars dad els giu il siemi d'ina megliera veta lunsch naven. Biars Grischuns han decidiu da bandunar lur patria. Ils emprims ch'ein semess sin viadi ein i dall'Engiadina viers l'Italia. Els pli enconuschents emigrants grischuns ein ils pastiziers engiadinès. A Venezia han els aviert cafés e vendiu tuortas e dultscherias. Auters engiadinès luvravan leu al contuorn sco commerciants ni marcadonts da muvel. Aschia vivevan avon tschun onns ver 4000 engiadinès entuorn Venezia. Lur fitschentas eran ina gronda concurrenza pils indigens ed igl ein vegni sfurzai dad ir en autras tiaras. Aschia devi ell'entira Europa cafés grischuns sco per exempel a Vienna, Prag, Budapest tochen ella Russia. Avon 200 onns eran 6000 Grischuns emigrai e vivevan ell'entira Europa. Cull'emprema uiara mundiala avon varga 100 onns eisi iu schliet als emigrants grischuns, aschia che biars han stuiu serrar lur cafés e fitschentas. Auters mistergners che han bandunau lur patria eran dallas valladas talianas grischunas, miradurs ed architects. Lur savida era dumandada, aschia ch'ei ein avon 200 onns i viers la tiara tudestga ed han baghegiau en bia loghens baselgias e palazis. E dunnas ein emigradas dil Grischun. Ellas ein denton buc idas aschi lunsch. Ell'Italia del Nord luvravan ellas sco fumitgasas. E lu devi aunc da quels che mavan pli lunsch, tochen sur la mar els Stadis Units. Entiras gruppas da Romontschs devi per exempel a Minnesota, nua che luvravan sco rasgiaders e lennaris. Ed igl aur ha clamau bia Grischuns a California, nu che han encuretg lavur sco purs ni schizun sco cavaders d'aur. Ed in per paucs ein i viers l'America del Sid e la Brasilia luvravan els sin plantages da café. El decuors del temps ei el Grischun semidaus. Avon 150 onns hai entschiet cul turissem. Cun baghegiar hotels hai dau ina massa novas plazzas pils Grischuns, aschia che han giu dapli lavur ed han buc pli stuiu encurir lur cletg egl exteriur. So, ad oz in'autra aventura. D'in buob che è scappaus dals geniturs ed è quella ha fatg in viadi malsegir per contonscher sia finamira. Saveis ti che jeu manegiel? A Ursin, ina tipica historia romontscha che ha success igl entir mund. Daco quei? Empau ein schon il sentiment dad esser enamiez el cudisch da Ursin ch'ins va tras guarda. Per l'ina las bialas casas ch'ins enconuscha dal cudisch e per l'autra enconuscha mintgin la historia. Ina historia scretta avon sia tontons a cuort avon che quella vegn als kinos è puspei actuala ed ella fascinescha un'adina pign e grond. Personen, die Häuser, da, alles. Einfach alles. Che l'istorgia da qui. Ein schönes Buch. Che dis da Chalandamarz. Las tschellas, chi van con las tschellas intuorn intuorn ils bügls. Quella era fingià avant var 30 ons. I pro no Uorsin es adüna preschaint amo adüna. A quella historia da quei pign vitg ell'Engiadina Bassa ha in success ch'ei buc da crer. Al cudisch d'Ursin datti en quater idioms romontschs, naturalmein è per tudestg, talian e franzos, mo vinavon è per hollandes, svedès ed englès. E perfin en japanes e corean san ins leger igl Ursin. E da niev spetga il lungatg farsi, quel vegn tschintschaus en Iran. Ma anavos en Svizra a Cuera. Ella biblioteca cantunala vegn l'istoria d'Ursin momentan empau vera. Cheu ves'ins sper fotografias e plompas aschi veglia sco la historia d'Ursin e scazis ch'ins ha mai viu tochen oz. Senz'auter la chapütscha cha donna Selina Chönz, l'autura del cudesch, ha svessa fat, quai es alch grandius, sia als iertava els ha miss a disposiziun. Mo ina damonda resta. Da co fascinescha la historia d'Ursin schon dapi sia tontons a quei sin entir mund? Chalandamarz hin oder her. Oh, il Chalandamarz non es cuntschaint sco üsanza in tschellas culturas, però id es quist vulair superar la frustraziun. E quai vala per tots. Peia l'aventura da Ursin a tge ch'el fa per contonscher sia finamira, la plumpa gronda. A voler dumegnanzi tgei, gliez less propi mintgin. E anflar in per bulius per ina tscheina s'esser ina finamira. Ussa dat ina massa, mo è da quels ch'ins ha buc meglier. A Livio ha un sentiment ch'ina app sappi dir tgenins che seigien buns. Mo sch'ei vala per magliar els? Also, tenor mia applicaziun san smiar quei buliu cheu senza problems. Pia. Ah, del tot fidel lu tuttina buc a quellas applicaziuns. Jeu mon pli bugen inaga dalla experta. Bah, also jeu crei buc ch'ei drovi in program per saver sch'ins sa magliar quei buliu. Ni tuttina? La risposta sco adina sin minisguard.ch. So, ad oz fageins ensemen in viadi tochen ell'America Centrala a Honduras per visitar ina scola. Buc ils scolars fagessen forsa caussas extraordinarias, ni che la scola crudass en egl, en sesez ina scola tut normala. Cheu para tut normal, ni buc, ni vesis dobel, lu vesis endretg. En quella scola a Honduras hai 22 pèrs da giumelins. Da co che ha cheu tons san ins buc, mo ch'i dat cheu schon dapi generaziuns ina massa giumelins. E clar che scolars han schon duvrau in ni l'auter tric per cuglianar ils scolasts. Nus vevan da far ina clausura e miu frar era malsauns. Lu vai jeu fatg igl examen per el. Il scolast ha sentiu nuot ed el ha survegniu ina buna nota. Era las giuvnas enconuschan quei. Normalmente los maestros nos confunden. Il scolast cumbeglia traso nus. Minchaton tschontschan e cun mai e gin il nom dad ella ni el cuntrari. Le hablan a ella y, y, me, y es a mí que me están hablando. è il vitg ei plein giumelins. En quella stizun lavuran ellas duas naturalmein era giumelinas che han mintgaton da far enzatgei special. En nuestra comunidad se En nies vitg datti zatgei curios. Savens dumondan ils purs mias giumalinas dad ir a spass sur lur ers. Els crein che quei porti cletg e ch'i detti lu buna raccolta. Las, las siembras se pierdan. El spital vai vinavon cul boom dals giumelins. Genif pèrs da giumelins ein naschi quella stad, aschia ch'ils scolars futurs ein naturalmein era giumelins. Sco sche quei fuss enzatgei special da ver giumelins avon la camera. A nus dus essen sowieso als megliers a Scheinosa. Ciao, Ciao ensemen. Ha! Jau sun il dretg Mirko. Jau sun il dretg Mirko. Sto mal cun pau penibel. Mai datti ti cletg, mo inaga. Biala sera e ciao ensemen. Ciao.